EAM S Jaishankar Seoul da Manipur gi situation asi yamna kiningai oire haina phongdokre paw asi ngasi nungthil phongkhiba paujel pause dagi lokhatchawani Union External Affairs Minister S Jaishankar ngarang South Korea gi konung Seoul da haujik Manipur da thogliba kanglup ki rang asi tasengna makiningai oire amarom da India gi praja pumbana state asi da normalcy halakpa yengduna leire wafam asi Union Minister S Jaishankar Maki numit marinigi South Korea amasung China gi official oiba khongchat ngarang South Korea gi Seoul da thunglabaga loinana South Korea da leiba India gi diaspora singa interaction program amada India gi diaspora singi manungdagi Manipur gi issue asi atamna mangonda hanglakiba wahang da phongdokibane Union Minister na makha taraduna hai Manipur da mamang sahi gi May 3 dagi hawrakiba kanglup ki irang asi karamna hawrakibano Government asina irang asi matam sana karamna thingawdribano haiba asi miyamgi wakhalda hangnariba wahangne adubu thodok asi tasengna magyamna khudong thiningai oiba community ani gi marakta thokpa thodok ni haiba asi Central Government chapchana khangba ngamle maram asina thodok asi gi hawrakpham asi khangdokna bagidamak tongan ba high level committee semduna thigat pasu hawkhre haina mahakna phongdokhe mahakna makha taraduna hai Manipur gi irang asi India khaktamakta khangba natte thogle bairang asi malem gi leibak sinba thungna khangle Maram aduna tongan ba country singna haujik Manipur state ta thogliba irang asi loisina bagidamak honaba hawrakle masimakni santi pamba country singna Manipur da normalcy halakpa ngaiduna leidi haina Union Minister Jaishankar na Indian diaspora singda paudamkhe panba yai mamang sahi gi May 3 da Kuki community na Manipur gi major community oiriba maitai singna scheduled tribe status demand tawrakpagi mayokta satkiba solidarity rally adugi hek loirakpada Kangpokpi amasung Churachandpur da akan beirang hawraktuna yum kai mai thaba hawrakpadagi community ani gi nakal da chawna ungkhanaduna ngasi tha tara helaba faubada irang asina miyoi chani ga tara ga taruklom sian khre aduga miyoi chani panlom hena sogapan nangan badana tana miyoi lising taruklom ge yum kai sing amanga ta thokibadagi tongan ba relief camp sing da changjafam lawduna leiribane amarom da irang asigi manung da community ani gi apunba miyoi kunipan thiba khangdana leire